Greetings, all viewers and listeners. We present to you Isaha Sissoho, commonly known as Sissoho Habatu Sauda, a Gambian entrepreneur who enterprises on herbal medicines, a patriotic and willing investor nationally and internationally. Indeed, a great doctor, Isaha Sissoho, with vast knowledge on traditional medicines. I present to you his products, investments, and achievements all over the world. فخور فخور بإسلامي. Muŋ ne ɲaatotaa ti? Ka wuli luŋ wo luŋ, fo ka i taroo koosa loŋ baŋ? Fo ka koleyaalu taki loŋ ka tambi i la baŋ? Fo ka soobeeyaa loŋ puru ka hamoolu timmandi baŋ? I meeta ntolu je la le ko moolu minnu ye a loŋ ko i maŋ taa kese bo la jaba to. Nduŋ waati wo waati n fanaŋ si a yitandi i la ko tooɲaa te wo kumoo to. N juubee baŋ saayiŋ, n ka tii le fo santo, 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 santo. Nduŋ hani a tara n maŋ futa dandulaa faŋ, i si a loŋ n be siloo le kaŋ. Gambiya dinkeŋ doolu. Gambiya dinkeŋ doolu minnu ye a loŋ ko i pareeta le ka dookuwo ke, ka faliŋo ke moolu la saatariɲaa la. ST loŋ, Brikama Boyo, the Gambian Dream. N ka n na dreamsolu build le with Global Properties. Innovative Property Solutions. Sali bayolu le be ali bulu baŋ, ali lafita ka muŋ kii Gambiya bankoo kaŋ? Biriŋ a dunfeŋolu, bayolu, samatoolu, montoroolu, keenoolu, aniŋ mobayiloolu. Niŋ a ye a tara feŋolu be ali bulu, ali lafita ka muŋ kii Gambiya bankoo kaŋ, ka bo France bankoo kaŋ, ali ɲiŋ nomba komandi Gambiya bankoo kaŋ, +220 5254 052. +220 5254 052. Niŋ a ye a tara ali be France bankoo kaŋ, ali ɲiŋ nomba komandi, +336 05 73 93 70. +336 05 73 93 70. Niŋ a ye a tara ali be France bankoo kaŋ aniŋ a daala bankoolu, ali bakaasoolu naata naa ɲiŋ maariye July karoo a tili 1, a be bo la Paris, a bi taa Banjul, Gambiya bankoo kaŋ. Ali la bakaasoolu be futa la kayiroo kono, tana wo tanandiŋ te soto la. Ali ye tariyaa, ali ye ali la bakaasoolu naati naŋ kaatuŋ palaasoo miŋ be a bulu, a maŋ siyaa baake. N bota naŋ daameŋ to jaŋ, tiloo le bi jee, tiloo. Sukulaa naŋ naata dibeŋo to jaŋ. So naata dibeŋo to jaŋ de, i lafita feŋ wo feŋ na, niŋ Ala ye n deemaa, Ala ye n dundi a la, n be a ke la. Wo saayiŋ i lafita muŋ ne la, muŋ ne la problème, i lafita muŋ ne la? Diyaamu n ɲe, diyaamu n ɲe. Ite ɲaanoo be i kaŋ. Ok. Billahi. A ka n beŋ ŋa i suutee dulaa to de. I ye maari ko, sorry, i ye feŋ ne baŋ. N ko, i bota Daabo Kunda le? Ee, n bota Daabo Kunda le. Daabo Kunda do, no, wo to mu Kante Kunda le. Wo meŋ be Jaamaŋo daa la, Jarra Soma, Jaamaŋo daa la, wo to mu Kante Kunda le, koti. I ye a loŋ? Ee, ŋa a loŋ. Kante Kunda. So, Daabo Kunda, wo le to mu, Alikalo bota wo le to, kodi. I maŋ a je, i ka maanoo tuu daamiŋ to, Maadi Kunda, i ka maanoo tuu daamiŋ to, maanoo. A meeta le de, nte faamata jee le. Ŋa n faamata jee le, ŋa a loŋ saayiŋ sanji 20 ŋa siyaa. Bari i ka maanoo tuu daamiŋ to, maanoo, masiŋo meŋ ka maanoo tuu. Wo le to Maadi Kunda taa ɲaatiliŋo le, kodi. I ye a loŋ? Haa? Ee, ŋa a loŋ. Ok, i ko tondi? Mohamed Dabo. Mohamed Dabo. Ee. I ye jumaa loŋ Jarra Soma, i ye jumaa loŋ jee? Abi bak, onlardan çalıyorlar ha. Bak. Görüyor musun? Diyaamu n ɲe, diyaamu n ɲe, nte ka diyaamu, diyaamu n ɲe. Biz onu hallederiz. Yemin ediyorum çalıyorlar. Öncekiler böyle değil. I ye jumaa loŋ Jarra Soma? Zaten biz bu işe başlıyoruz ya. Komple. Vallahi. Vallahi. O işte bitiyor, dur sen. Onu da bedavaya getireceğim size. I ye jumaa le loŋ Jarra Soma saatewo? Nasıl belli bak? Allah'ını seversen. Okey. Orijinalliği nasıl belli? Haa? N ko. Nte ko, n ko i ye jumaa le loŋ Jarra Soma saatewo? Sen gideceksen git. Jarra Soma. Ok. I ye jumaa loŋ jee? M maŋ a fo please, niŋ i diyaamuta n ye, billaahi wallaahi, n fanaŋ, niŋ Ala ye n dondi feŋ na, m be a ke la. Kodoo m bulu jee, n lafita n ɲanta ka meŋ dii i la. Bari feŋ fo n ye, n si meŋ understand, n si meŋ fahaamu. Kodoo m bulu m be a dii la i la, kodoo kodimaa, billaahi wallaahi, niŋ i diyaamuta n ye. Bari niŋ i maŋ diyaamu, n te a dii la i la. Wuli Dabo. Jumaa? Aha. I ko jumaa loŋ? Hawro ko ni no. Ŋa Bulli Dabo loŋ ne. Bulli? Yeah. Nte maŋ wo loŋ. Bulli. Ŋa Bulli Dabo loŋ ne. Aniŋ jumaa? Hawro ko ni no. No. I faŋo tondi, i faŋo tondi. N faamaa too mu Si le ti, Si. Sidi? Yeah, Sidi. Sidi Dabo. Yeah. I baamaa tondi? N baamaa too, haa? Ok. Diyaamu n ye, diyaamu n ye, please, diyaamu n ye. M be i lamoyi kaŋ, ŋa a fo i ye kodoo m bulu jaŋ, n ɲanta ka meŋ dii i la. Niŋ i ye feŋ fo n ye, niŋ i maŋ feŋ fo n ye, billaahi wallaahi n te a dii la. Niŋ i maŋ feŋ fo n ye, n fanaŋ ŋa kontaani, n te a dii la i la de. I ko i baamaa tondi, please. N baamaa too, haa? N baamaa too musu keebaa le. Musu keebaa kontoŋo? Haa? I baamaa kontoŋo, musu keebaa kontoŋo. Musu keebaa le mu. A kontoŋo. Musu keebaa, moo jamaa le mu musu keebaa ti. Saayiŋ a kontoŋo duŋ, a kontoŋo. Ok. Niŋ i maŋ a fo n ye, nte maŋ kontaani na. Billaahi wallaahi tallaahi. N lafita i ye feŋ fo n ye, meŋ si n kontaani. Kodoo m bulu jaŋ, m be a dii la i la, i naa essayee. Niŋ i lafita domoroo saŋ, i ye domoro. Waraŋ i ye jee saŋ, i ye miŋ. Bari n lafita le, n lafita feŋ ne moyi la, i si meŋ fo n ye, no. Chop, haa? N ko i baamaa kontoŋo, i ka a fo n ye Chop. Muŋ ne Chop ti? A kontoŋo, i baamaa la sukuŋ name. A too musu keebaa le, a kontoŋo. Yeah? Please. I diyaamu n ye, diyaamu n ye. Feŋ be m bulu le n ɲanta ka meŋ dii ite la. N lafita ka i maakoyi le, niŋ Ala ye n dundi a la. Ok, i la feŋo, i la house life, i la kayitoo, a bota ŋa a juubee. No, hawro ko ne. I la kayitoo le? No, kayitoo te n bulu jaŋ ne. I la kalipeo, kalipeo be i bulu le, kalipeo? No, kalipeo te n bulu jaŋ. Saayiŋ i be sitiriŋ daamiŋ to, i be sitiriŋ daamiŋ to, Constance jaŋ, ŋa taa jee. Ŋa taa i be sitiriŋ daamiŋ to. Ok. E moo la. Boy, i la kayitoo bondi jaŋ na, niŋ i la kayitoo bondi, 5 euro fele, billaahi wallaahi tallaahi m be a dii la. I la kayitoo bondi, a ye a juubee. N na kayitoo, haa? Haa. Nee, normal, nicht Cocktail, normal. Jumaa le n ka i dii la? Haa? N ko i too faŋo, i tondi. Malama. Cekano. N ko i ko tondi. Bubakar la motoo ko di. Ok. N ko i tondi ka wo ɲoo ke. I tondi. Ya.